agbọn tọ mu yo mu rre, ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Okpia ne uwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okhuo vbe ne irẹn vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn o. Nene okhuo ne okpia ne uwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okpia vbe ne irẹn vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre o, ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Ya ni ke zozo, I ma miẹn ọmwa vbe khọe mwẹ. He o, ni ke zozo, I ma miẹn ọmwa vbe khọe mwẹ. Ya ni ke zozo, I ma miẹn ọmwa vbe khọe mwẹ. Ni ke zozo, I ma miẹn ọmwa vbe khọe mwẹ. Vbene a miẹn okhuo ne ọ maa, ẹrerre miẹn ọdọ. Vbene a miẹn okhuo ne ọ zọgba khian, ọ na rere miẹn ọdọ. Vbene a miẹn okhuo. Tohan. Tohan. Ọdafẹn mwẹ a rre. A ma wẹ vbe diẹn ra vbe. I understand. Okay, ma. Lahọ, gu mwẹ lẹ usi vbe pepper soup. Ọdafẹn mwẹ a rre, rẹn wẹ need lẹ nẹ. Okay, ma. Wọn. Yes, ma. Gba wo wa o. So, wahala nọ. Mama, bye bye. Ni ke zozo, I ma miẹn ọmwa vbe khọe mwẹ. Wow, my God, Ije. Alevbe na, nice meal. Michael. I know. Why? Iran tian wẹ na, u guan. I'm so delighted to see you guys again. My best friends in school. Huh? Are you serious? After so many years? Can you imagine? The last time I miẹn egbe was after our youth service. I mean, it's over 5 years. Of course. You know, what's my good friends, where are they? Honestly, ọghe ne ẹmwata. I mean, na ya gie ọse nẹ dẹ. My dear. Ije, I ma wẹ egbe miẹn ọse ne ọ ye vbe uwa. True. Oh my God. Ọse nẹ dẹ gbọmwa, you know. Are you serious? Gẹrẹ, I gha wa yerre, ma ya si obọ rre, si obọ rre vbe school. Wẹ, Moduba. Wẹ, Osanobua, ọ ya na ho. Gbe ma ye change. At least wẹ fi gbele ne ye mwẹ. Ah, ye mwẹ mi. Rookie, rookie. Eri je ria mẹ ti make up ya. Wẹ mianmian, wẹ wo yi like iyẹn. Yeah, ọni, uye ni yẹn. But wait, wait. Tell me, how has life been? Because as for me, life generally has been so tough for me. Not financially though, eh? Well, we hope because I'm married to a millionaire. But my problem with him is that I mean, you not like. Oh, come on, I don't know what to do. That's my problem. God, vbe ọ ghi mẹ vbọ, ọdafẹn mwẹ. A wa mu mwẹ pẹpẹpẹ vbene a ghi. You are lucky. You are lucky. I'm telling you. Really? Yeah. So now, madam, ma wa tọghe ma sin, tọghe mẹ, tọghe mẹ, mama, mu wẹ. What's up? Are you married now or you're still single? Like, I don't understand. Marriage. Ta-da! I'm married to the most handsome, rich, caring husband in the world. Are you serious? Oh, that really go less. Can you imagine girl of Adana? High five. Mi o ba o wo se o. Ah, no wo that wo ni kono bo esi. Amazing. My dear. Eh, ma ya mi odo. Of course. In fact, we are lucky. We are lucky. We are all married women. Wait, wait, wait. Ah, ah, Tony, baby. I'm happy to see you. Ifa, let's cheers again. Let's share again. Let's share again. Cheers. To friendship. Long life and prosperity. To friendship, yes. Friendship. Oh, yeah. Oh, yeah. Ọdafẹn. Ma de vbe ne u do ka ẹre. Ọdafẹn mwẹ. Ẹ i honey, ẹ i darling, ẹ i my love. U mwẹ guan. I gha te khama ruẹ wẹẹ, evbare ghi rre owa, kẹkẹ vbe Indomie ọghe Diamond, ọ fo nẹ. Ṣé wẹ tobọ uwẹ understand the reason na ha ukọn? So, u na gie emwi ya fo nẹ vbe owa, ya sẹ egbe Indomie ọghe ovbi mẹ. U ke do tama. Ọsẹ ọmwa ne zẹ egbe ne ọ fi mẹ ọ ka fo nẹ. Ẹ o, ya te khama mwẹ nodẹ, ne u ma na rherhe ọse ma na tama wẹ, nodẹ a te wa tama wẹ. O, ne I ma na rherhe nian, ẹ owa na mẹ vbiẹ. Wẹ ma rherhe la owa nodẹ, mẹ vbiẹ ne ọ kere nian, mẹ vbiẹ ne ọ kere na sẹ nodẹ. Wẹ emwi ọkpa ni wa like about you. A i miẹn ke ye mwẹ la wẹ, u must to miẹn excuse, u miẹn ke la na. Eh? Ọni igho gualọ. Anyone, anyone, any amount ọ rhirhi a khin. Anyone. Ya vbe rhie 1 naira nuẹn ọsẹ. Ẹ wọ wẹ any amount. My friend, tama mwẹ ọni igho ne u gualọ. Iya, ọ sẹ wẹ ghi, ọ sẹ wẹ ghi. Dede ne mẹ fẹ ne mọ wẹ ghi. Wa tie mọ sẹ wẹ. Vbene a na miẹn u ma ghi vbe rẹn ọni igho ne u gualọ ni, ya ru transfer your account, rhie ATM wẹ, ya ya withdraw, ne u ya dee ne ọ rhirhi a họn. Emẹ lọ wẹ. Ah, ọdafẹn mwẹ, wọ kpa vbe mọ vbe dede mwẹ. Ya ya kpa so, ma ya tọ dede. Perfume ni dẹ nọ keke, body spray. Okay, mẹ do mu egbe ne uwẹ ya lo wọn, ukoni na, mẹ do mu ẹdẹ do rhie amwẹ gbe wa. Ah, ọdafẹn mwẹ, erriọ na, u vbe dede mwẹ. Not so fast. Honey, wa rhie suit ni ye otọ zẹ. I know. Come on, take your breakfast. Okay. Darling. Yes, baby. Thank you so much. My brother now. Take the auto, don't want to give it fast enough. Zẹ wo ka vbe nọ khin, eh? So I have to give you room service. Yes, sir. Then I was soft. You're not dressed. What do you want? Yes, of course. Yeah, you know now. Just that he can't bother when I go office then, so I decided just to take my time to make you happy. But much more later, yeah, you know. Oh, wa ma, vbene imẹ ye, iwinna wa vuọn, desk nọ vuọn. Yeah. Ọ sẹ na wa rhie ore. So. Yeah, that's good. That's good. That's good. That's good. That's good. In that case, may go area V. I will carry motor. While you take your breakfast. All right. All right. Let's see. Real full. Yeah, yeah. Okay. Even your suit, I'll take it. Yeah, yeah. Sit at the car. Love you. Love you too. Oh, darling, my sweetest baby. How dare you come on this late? Eh? No, I mean, are you mad? What is it by your time? Baby, vbe a wa gbe mọ bi? Vbe a, what have I done? Just shut your mouth. Eh? How dare you come up this late and you act like you've done nothing? Of course I have done nothing wrong, baby. Vbe a you na? Okay. Iran mu na the office. And iwinna na mu rre, ẹ ti mu rre sakhuẹ. So I just have to finish it today. Shut up! What are you doing? Eh? Iwinna? Am I not working? Eh? What kind of job you have in the office that cannot wait from nothing tomorrow morning? Hey, you better be careful. Baby, why? Why? Wa gu mwẹ na na pia wẹ. Wa gu mwẹ, wa gu mwẹ. Try this next time and you see what I'm gonna do to you. Nonsense! Emwa agbọn tọ mu yo mu rre o, emwa agbọn tọ mu yo mu rre. Dani ke zozo, I ma miẹn ọmwa vbe khọ ẹmwẹ. Imẹ shock. Vbe u khama mwẹ wẹ u rre owa? I na wẹ, ah, wẹ wo owa? My sister, egbe wa wuọ mwẹ. Ne evba sẹ evba, egbe ma rran mwẹ sẹ. Ehe, iye. Ah, ọ wa o, ya tita ẹbọ. Ẹ ọna. Te I wa de na sẹ, wa miẹn ude ọkpa ni de na sẹ. As in, I ma understand. Ude. Avbe ọmọ ghi nọ de, vbe ọmọ gbotọ. I de mudia mẹ hia. I wẹ de na sẹ, I sẹtin de. Hey, hey. I ma understand. Okay, fine. Mẹ believe wẹ te u de. Vbe ọmọ gbotọ, I mean, vbọ sunu, vbọ gbe de. Ọni wẹ rre ba. A gu like iwinna rẹ. Ah. I wẹ te I de na sọn. I de na sọn. Fine. Ẹgui. Ẹgui nọ, ọ mu wẹ gbotọ. Wọ rẹn, wọ. I wa rre owa na sẹ ma nọ ya hẹ wọn. Anyway, ja. Wow. Fine. Champagne ne wa ko. Ọni wẹ. Wẹ ne coke gbe. But serious. Ay, ay, ay. Baby. Oh, sweetheart. Umu gbe nẹ? Here you are, yes. Yeah, baby. It's okay. Yeah. Ẹ kpẹgbe inu na o. All right. Ah, take care easy, ọmọ. Don't do what daddy will do. Okay. All right, dear, come. Well, if I No, I'll take care of myself. Mama, okay? Take care. All right, dear. Ah. Baby. What? What? Hey, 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 hey. What's wrong? What? Oh my God. What again? Oh! Oh, you know what, baby? We move, we hurry up right away, okay? Okay. Itohan! Itohan! Bring the car key for me, take it. Okay. You say I want to go, man. Sọkẹn! Ma. Mu yere! Ah, wẹ ghe ogo. Sweetheart, umu egbe nẹ. Come on, sit down. Ghe ra rre ban, ne u miẹn na do mu aro school. U ma ghe ogo wo wa. Wa sẹ egbe ra rre ban. Dafọnmwẹ, la wa gu mwẹ drop Diamond vbe Isọkẹn vbe school. Họn la. Ọmọ ẹ̀gbọ́n, gbe ma rhan. Ne I gu wẹ wa drop Diamond vbe Isọkẹn ye school. Vbene imẹ tama uwẹ sẹ ne uwẹ vbe na fi imoto ẹre vbe owa na, uwẹ ra, u zẹ yọ. Uwu uan mu vbene uan fi imoto ẹre. Look at you. Dafọnmwẹ gui la wowo. Ya wẹ, ọghẹ na wa gu mwẹ drop ẹre. Lahọ, ẹghẹ khian nẹ, ẹghẹ ti mu taxi vbe ẹghẹ na. I wa o ma gban nọ. Ghẹ, ya rhie ye taxi. Eh? I gha wa ọmọ late ne uwẹ ya mu ye taxi. Ẹgui, ye uwẹ rhie ya hin. Sisi uwẹ ti rhie ye taxi. Eh, now, uwẹ ti rhie ye taxi. Ye uwẹ rhie ya khian. Ẹ wa ya mu. Ẹ wa mu, ẹ wa mu rre school. Ọ ghe o. Mẹ ka kha ẹmọ biẹ ọyan. Orinmwẹ ne ọ te wa vbe wẹ ẹmwẹ ọmwa. Sokpan ugbẹn wẹ driving, u yo wẹ, u ya ya ya. Lare ekhue mu wẹ, ekhue mu wẹ, vbe guẹ ku ya sotọ. Ọvbokhan millionaire, vbe u ye tu ẹ vbene a khian ni khian vbe ẹki olia. U ye wo guan dia ne ọ kpotọ mẹ vbe owa. Sweetheart, yeah, Ellie. Sọkẹn a mu wẹ ye taxi. So a khuẹ, daddy a mu wẹ rrie school. Wọn. Okay, Sọkẹn. Ma. La mu taxi o, ẹ mu mwẹ ye bus. Yes, ma. Ẹhẹn, wa mi na le jo wọn. Wa do like here. Bye bye, darling. Hey, Vivian, Vivian. Ah, Bokian. Baby, yeah, yeah. Yes, sir. Good night. Hey, Daddy, you are looking so big and so fresh. Ti wẹ nọ. Ẹ ti wẹ nọ, Vivian. Uwẹ ne wa rre vbe ugbẹn na na. I hope I'm safe. Emwi rhọkpa, I do gu ẹguan. Ah, Itohan! Oyo, Vivian. Tohan! Yes, madam. Lare. Oyo, Vivian. Baba, iyan mu wa. Iyan mu, ẹ wẹ ni wẹ do. Ah, uncle. Pardon, madam. Lare. La mu champagne, daddy. Okay. Wẹ ne gbogbo, Amoke. Mọ. Okay. Vivian. Daddy. Ghẹ, emwi ne ọ ya mwẹ rre, ẹ i winna yọn, emwi ne ọ ya mwẹ rre sa yọn. Daddy, I hope ẹ rhunmwuda ọmọ na, ọ mu wẹ rre. Ẹhẹn, ọ ya mwẹ rre na, ẹ vbe rrọọ. Uwẹ wẹ ọkpa, ọmọ ọkpa ne ọ tẹn mwẹ biẹ. I ho ne u gha mu ruẹ, because emwi ne uwẹ ru ne imẹ, ọ bun gbe a ti ka, wẹ ọ zẹ imẹ khian ọmwa na. Daddy, eh? I ho ne u gha mu ruẹ, ọ ya mwẹ rre. Daddy, eh? Sokpan ọkpa nọ, I Osanobua ne ọ rhie ọmọ rre. Moreover, I'm trying. Iya. Iya, nene ọmọ na, mẹ need ẹre sẹ wẹ. Iya, baba. Wa ye hia. Wa ye hia rẹ. Ẹghẹ ni a sẹ, Osanobua rhie ọmọ rre. Tomorrow, I'm running late, Daddy. Now we will win our appointment. Osanobua wẹ, I mean, Osanobua. Daddy, yeah, yeah. Mo, wẹ be here. Daddy, little, yeah, yeah. Let me. What would you have? Yeah, I want to know anything. Yeah. Daddy, what will be, eh? For now, in my appointment, very important. Yeah. Yeah. Itohan! Itohan! La wo office Daddy ne ba e won, Daddy. Wo le gbe a de won. Emwi ne ọ gha wẹ, emwi ni ghẹ, I lele ẹse ke ne ọ rhie zẹ. Wẹ sẹ emwi, wẹ sẹ emwi, wa tọ. Owa, iran ghẹ, ọ vbe wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ. Father, mo. Ọ bia le. Deba, ẹ o, gbogbo sẹ wa, ẹ kú fún mi. Iye bàbá rẹ. Ẹ o, sẹ wa, ẹ kú fún mi. Okay, sir. Yeah, I'm there. So, Vanessa, wa yu de mudia khẹ na? Eh, madam. Eh, madam. Eh, yo jare. Our man. Vbe owa wẹ. A vbe a khẹ wẹ vbe owa wẹ. Vbe evba wo. So wa tiki wẹ wan na wa wo, wa ya ladian, wẹ gha vbe ka curse babes wẹ ra na. Ijagbo ọmọ ọtiọnmwa. Wa gui. I mu iwinna ke office rre, na wẹ ne I ka finish up nẹ. No, I ke bu wa die. Erriọ wa nọ. Wẹ wẹ wa the only working class lady nọ rre Ẹdo na. That's wẹ ọkpa wa winna, mẹ winna. Wẹ ma wẹ emwi ya. Wẹ te a gbe full time housewife guan imẹ. La wo wo, Tony, aro yẹrẹ. They don't need me. Ẹ vbene uwẹ receive monthly salary, ẹ mẹ receive salary. Ọ wẹ vbe hia gi mẹ na guọghọ nda, ẹ wẹ o, you want to, so, ẹ wẹ vbe vberriọ. Ma tu uwa rre, uwa do a gue, uwa do a talọ. There is fire on the mountain. Owa mwẹ tọn. Gangan. Wẹ na hin, gu ima guan, what's up? Okay. Ẹni ma sẹ tita evba na sẹ mwẹ. Gu mwẹ tie driver ne ọ do mu ima ladian. Ẹ o, mudia, mudia, mudia. Ọna ne uwẹ na wa guọghọ unu na guan vbe nana na, I ya ye emwi ya ma, hope all is well. Emwi ya ma mẹ na tie uwa. Enu okpa ẹ ma. Owa ya zighi. Ẹ na wa miẹn uwẹ gia ta. Lẹgun ta mẹ, wẹ guẹ vbo. Itohan. Vbe u na Vanessa. Tonia. Wa eva. Itu wa gu vbene Tonia. Oh, you like me. Egun ne fo wa. Guẹ vbo, u ma like me. Aha, mẹ driver nọ do mu ima ladian. Okay. Hey, don't worry. Never mind. Mẹ driver egbe mwẹ vbe na. Eh, madam. Adia. You say get well. Na la na ko be gbọdọ. Ọdún sáwọ́ tó fẹ́ wà. La ìdè ni ya change. Ya change ni na be. Vanessa. Wẹ na, wẹ da mẹ. Emwa agbọn tọ mu yo mu rre o. Emwa agbọn tọ mu yo mu rre. Dani ke zozo, I ma miẹn ọmwa vbe khọe mwẹ. Heo. Hey, stop there. Ọ ke do na mu egbe na? From my office, of course. Wa go nọ? Oh, wẹ ma bẹghe te uwẹ ba nọ. Eh? I mean, why come to my office like this? I don't understand. I ba na rhunmwuda irẹn wẹ khian do miẹn. Oh no. U khian sẹtin miẹn vberriọ. Wa khian miẹn vbene u gu mwẹ guan. U gha rrie owa, u ya mu egbe, then you come back, then u gu mwẹ guan. Please, if you don't mind, leave my office. What? Ne imẹ la office wẹ rre? Oh yes, I said leave my office or I will leave for you. Ẹ na wẹ ni. Anyway, baby. Na, na. Eh? But me, I love you. I love you so much. Wẹ na avoid me. I ma mose sẹ. If you follow way, I mean, what is wrong with you? Eh? Do you realize I'm a married man? Married man, my foot. Ah, okay, married man, married man. I beg you. What's wrong here? Anyways, since you manage the office, maybe my office will be better. When you might like come on, do I keep me waiting? Get out. Emwa agbọn tọ mu yo mu rre, okpia ne uwẹ wẹ mwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okhuo vbe ne irẹn vbe wẹ mwẹ ọnrẹn o. Nene okhuo ne okpia ne uwẹ wẹ mwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okpia vbe ne irẹn vbe wẹ mwẹ ọnrẹn. Wẹ te nene ẹmwẹ ne uwa ru ne u ta, imẹ winna ne ọ bun nian vbe system. Ẹ o, ẹmwẹ ne ọ serious vberriọ. I wẹ ne I khama ruẹ wẹ, I need igho ne I ya dẹ ọdawiẹ mwẹ, panty vbe bra mwẹ. Wẹ need igho ne uwa dẹ pant and bra? Wẹ ne ya kan mwẹ. Wẹ sẹtin tobọ vbe de pant and bra kẹkan. Baba, ke egbe Itobi dẹ, wẹ emwi ne Ẹdo ya ha. Ẹghẹ nẹdẹ, Itobi a tie pant. Wa i rhie okhuo ne ọ kọẹn okhuo ne ọ hoho a, u ke egbe pant suẹn a dẹ nẹ. Egbe okhuo rhie ẹtọ hoho a, ọ na te ke egbe Itobi dẹ. Mẹ ma understand wẹ o. Ẹ wo wẹ a need igho ni a nọ wẹ. Ẹ wo wẹ emwi kemwi ne I rhirhi a gualọ ni a nọ wẹ, okhuo ni wẹ emwi rhọkpa. Ọ tama wẹ wẹ ne u gha nọ mwẹ igho. De wẹ ne u gha nọ mwẹ igho, ọni mi wẹ, wẹ vbe te vbe a mwẹ 1 naira ne uwa ya de pant. Ọ ma wẹ wẹ do ne igho need. 6,000 naira. 6,000. Vbe pant vbe bra. Na wẹ pant nọ ni mi. Lare o, ukpọkpa kan wẹ khian dia. Ẹ o, 300 naira ya do. Ya i de pant ne ọ rrọọ 300 naira, i de bra 350 or 400. Ọ sẹ mwẹ ya de nene ọmọ sisi. Ta wẹ pant ne ọ ye 300 naira dẹ. Wẹ ya de pant ne iran draw ọkọla ni footballer ya, te uwa ya de ne iran draw Spider-Man yi. 300 naira pant, ọvbokhan mẹ, ọvbokhan millionaire. Ẹ na vbe wu insult. Ọdafẹn mwẹ, I ma ọnii gbele wẹ igho kua. Vbene u ma na ọnii gbele mwẹ igho kua, ne wẹ zẹ ma na mu ẹko kun wẹ ladian vbe owa, ne u mu gie tailor ne ọ gie ẹse lele wẹ kun. I ọnii manage nene igho. Wa manage nene igho. Wẹ ọ yan ni igho a? Wẹ ọ khuẹn ni igho, imẹ complain a? Ẹ o. I ma understand. Wẹ mẹ si toast vbe ẹghẹ nian. Wẹ mẹ toast. Uwẹ lu ẹbo ni mẹ. Vbe ima vbe uwẹ de, vbe ima vbe uwẹ, vbe ima wa ya igọmi ẹre, ima na do khian ọdọ mwẹ. How manage? Mẹ ma understand. Lare, ma vbe dẹghe wẹ nian. Ma dẹghe wẹ nian, ma dẹghe romantic. U khian vbe tẹ mwẹ pant and bra, ma i wẹ ọgba vbiẹ nẹ ẹdẹgbe, ọ ma guẹ ta vbe bedroom. A rhie evba, ọ wiẹ wẹ ya nẹ, ebọ di parlour do ta na, do nọ mwẹ, ẹmwẹ pant and bra. A na nọ wẹ, wẹ a khian qualify egbe ọmwa ni, wẹ a khian tie stupid mama gbe. Ya le evbare ne u le, ya rhie igho nuẹn. Sokpan ẹ de pant ọmwẹmwẹ la owa na. Ẹ de pant ọmwẹmwẹ la owa na, ne u gha de pant na kie ni nọ kinọ vbe ẹkun vbe na ẹyẹn. If you try it, ya na vbe hua, G-string ya rrọọ. Dẹle pant 300 naira. Zọ la wẹ gbe. Iye uwẹ ne dede, ọmwẹ swag sẹ wẹ. Osanobua vbe na vbe khuẹn. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre, ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Okpia ne uwẹ wẹ mwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okhuo vbe ne irẹn vbe wẹ mwẹ ọnrẹn o. Nene okhuo ne okpia ne uwẹ wẹ mwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okpia vbe ne irẹn vbe wẹ mwẹ ọnrẹn. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre o, ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Ra ni ke soso, I ma miẹn ọmwa vbe khọ ẹmwẹ. He o, ni ke soso, I ma miẹn ọmwa vbe khọ ẹmwẹ. Ra ni ke soso, I ma miẹn ọmwa vbe khọ ẹmwẹ. Ni ke soso, I ma miẹn ọmwa vbe khọ ẹmwẹ. Bana miẹn okhuo ne ọ maa, ẹrerre miẹn ọdọ. Baby. My darling. Why you quick for? Relax. But why you there, boy? Always. When na, when I'm more office. Oh, really? So I decided to just chill and relax. Anyway, when now you make it now. From that, maybe one of the office right now. So when you're done, I can come and take my bags and go to work. Okay, just give me 10 minutes. 10 minutes. Now, 10 minutes. What do you want to bear? No. I told you, you do the boy. Better for me. Better. I like it, no man, going to talk. Yeah, I only want to know. I was like, wait, just wait for my, okay? Trust me, 10 minutes. All right, baby. Mwah. Love you. Love you too. What are you doing here? Wẹ do miẹn, of course. Ivie, I was busy before I left the office. Now I want to get back to work. Please, can you excuse me if you don't mind? You mind, my dear? Ah, you wan mind? Larry, what is your problem? Ọvbokhan wẹ wa preach love nẹ, the love man. Wẹ show you wẹ gele wẹ miẹn mia. Eh? Okhuo vbe imẹ wa ye egbe wa fi ohan nọ. Uwa hẹ yo ẹre, wẹ a ma miẹn okpia ne ọ ye vbe wẹ dẹ vbe agbọn na. Please, Ivie, I beg of you, don't do more damage to my marriage. What's in that trust of her? Enough! I refuse to take that from you. My dear, ẹ mi gọba mẹ ka. Ẹ unu wẹ ya tama wẹ wẹ, u ma trust okhuo rhọkpa rhọkpa. Wẹ i mu yọ mu wẹ. Eh? Now listen. Ọ gha khọn ya mwẹ yi. Ọ gha khọn ma vbe ya mwẹ yi vbe na tama wẹ na. Ọ wọ ju, u da ọghe ne egbe a tama. And what is that? Ọvbokhan wẹ, ọ ne ovbi ẹki boss wẹ. What? Ivie, are you mad? How can you say that about my lovely wife? This is what I know, Mister Man. Ọ vbe ghe o. Ọvbokhan wẹ, a ru mwẹ viva ru egbe. I watch every move she makes. Ọvbokhan wẹ, ọ ne ovbi ẹki boss wẹ. Have you ever wondered? Emwi ne ọ sẹ ne ọvbokhan wẹ na yi iwinna, ne na rre rre? No, you don't care. All you know wẹ, he love her, he love her, nyenyenye. Ọvbokhan wẹ, ẹ miẹn hotel, ne na miẹn vbe boss ọghẹ vbe town na. And you are standing here telling me rubbish. Wa defend her. Anyway, it's your cross. Carry it. Excuse me. Hello? Tony. I ma miẹn the code, I wa zanzan sin, ẹre imẹ mwẹ. Wa rhie egbe send ẹre mẹ lahọ. Okay, all right, all right. All works and no play. Miss Kelvin, a dull boy. No way. Miss Vanessa, a dull girl. No. Wẹ gu wọn vberriọ ni. Uwẹ ghi mianmian. Agbọn ya hẹn ghe uwẹ, uwẹ ọkpa, ọ winna vbe okpia winna wẹ, ọkpa na. I hear you. Uwẹ ghi mianmian, ima ẹre wẹ winna vbe owa na. Eh? So that makes the two of us. Oh, mama. Okay. All right, cheers, babe. Cheers. Ah! Daddy! Baby, yeah, yeah. Dọmọ, sir. Uyo, dọmọ, sir. Ọmọ. Dọmọ, sir. Okay, sir. Gbéra wẹ. Gbéra, ma. Uyo. Yeah. Daddy. Okay. Baby, yeah, yeah. Oh, yes, sir. Iba, ọgọ mi ye na. Ọgọ wa ma. Oh, my goodness. Ah. Baby, yeah, yeah. Dear, yes, sir, yeah, yeah. Sẹtin de to ghi ma wẹ, ẹ ye sẹ. Iye, mẹ busy gbe mwẹ. A miẹn ne a mu Osanobua nẹ ẹtin. Ọmọ, ọ gha rre. Ọmọ ne ọ mu egbe agbọn, uniform agbọn ọ dia. Vbene doctor gualọ ẹsẹ, ẹ miẹn. Ne ima mu egbe agbọn, iran ta unu odẹ. U te wẹ kherhe Osanfua. Osanobua ọ gha gbọn ni, ọ rhie ọ gha gbọn ni. Mọ, mẹ busy gbe mwẹ, mẹ busy gbe. Ọ wa ka obọ da mwẹ emwi. Mẹ ọ vbe khian ẹre na. A miẹn Osanobua ẹtin, a miẹn ne a mu Osanobua obọ ne wẹ nọ. Obẹghe ni epa, ọ ye Osanobua, irẹn wẹ ne uwa dee emwa na. Osanobua gha rhie ọre rre. Rhunmwuda, ẹghẹ hia, ẹ ya gu ọvbokhan mwẹ guan. Ẹ rhie. I tama ẹre Osanobua irẹn ọ rhie ọmọ rre. Osanobua gha rhie ọmọ ne ima, ọ ma rrie. Osanobua irẹn wẹ ne uwa dee emwa na na la, ọ gu mwẹ gu ẹre guan gha wo. Ọmwa, ọ bẹghe nẹ, okpia Osanobua rhie ọdọ agbọn guan. Ọmwa ni mẹ a tie a mu ohan ẹre, ẹre na khin, ighe ọ gha san Osa rre. Vbene a wẹ mwẹ ọmwa, ọ wẹ, ẹre ọ wẹ mwẹ wẹ. Mo rhie wẹ sotọ mwẹ, mọ, mo rhie wẹ sotọ, Osanobua rhie ọmọ agbọn rre. Mọ. Ọ khian sẹtin understand. Mo ru wẹ, mo emwi ni pass through. Itohan! Itohan! Dọmọ sir. Dọmọ, aye na. Dọmọ, bọyan. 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 Good afternoon. La gu mwẹ fix emwi ne ọ gu mwẹ nọ ye. Okay. Ọdọ ya le nẹ? Ah, I think we are late. Is there a student? Is there a student? Okay, that should be for me and my wife. When no, we leave me and we put it on the way. Okay, sir. Orọnrẹ. Dọmọ sir. Uwẹ ẹ ra ẹre. Uwẹ ọ gbe yi da. Ọ̀rẹ́, ọ̀sẹ̀ náà wẹ̀ ẹ̀ ẹsẹ̀ yẹn. Yeah, sir, sir, sir. Yeah, o ma lọ kí ara. Ọmọ ma lọ. Dọmọ sir. Ọmọ ma lọ. Kọ. But you need to put money inside, you know. A ma ma ya, a ya yo. Aye. My love. Wakede! Eh? Wakede! Oh, okay. Tonya! Who are you deceiving? No, where have you been? Where have you been? Iwinna kete, iwinna je, iwinna je, ti ya winna. With who? With my boss, of course. Eh? Who are you? Eh? What am I going to? You have the mind to say to my friends who were a boss for Gagwe. You know what? Just wait for me. What? Who you wait for? Who you wait for? Yo, where is she? Where is she? Hey, Tonya! Kí ló dé mẹ? Kí ló dé mẹ? Okay. You know what? Wa ru evba. U gha ladian, u yo wẹ fo. You are dead! Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre, ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Okpia ne uwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okhuo vbe ne irẹn vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn o. Dene ẹvbo. Vanessa, I understand. Vbene wẹ nonsense na, huh? Wọ book appointment ye 5 p.m. Now it's over 7 p.m. Ebode. Then here do meeting, then here pa. Egui, ego mwẹ ni gha ru office. It was very important, so I have to finish up before coming. Wa gui, yi wẹ vbe dọ vbe yeye, wa gui. Ẹ o, te iran wẹ ya. Te iran wẹ, must always late. Ẹ, wẹ na miẹn ghe, who fit say appointment? How do I hear wẹ? Ẹ o, lare o, are you taking me for a ride? Excuse me? Taking you for a ride? Hell no! Taking us for a ride. Oh, you understand? You know what? We have to postpone this meeting. Yes, because my child is waiting for me. Ha! You understand o? Wẹ imẹ vbọ? A wẹ te ima rre la owa. Ọdafẹn mwẹ nọ khian wẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹ rhie evba asọn. Ọ wẹ ma nian, ọ i miẹn a gui. Ọma, deghẹ uwa khare, by weekend, is it cool by you guys? Until then, for now, I have to leave. Isọkpa ye owa. Ọ wẹ ma, ọdafẹn wẹ gu wẹ guan la owa do ya dọ. Ah, ah, e drive wẹ mẹ. Wẹ mwẹ moto, yẹn mwẹ moto, mẹ ne mẹ gua fi, ya drop mwẹ la owa. Wẹ ya lele na fi moto. Vanessa la ọ gia kpa. Tonia. Ah. Sasako. Mẹ a miẹn wẹ vbe owiẹ nian. Problem is there now. Don't worry, don't worry, I'll take care of it. Ọ ma nọ. You will. Sọkẹn. Sọkẹn. Sir. Vbe madam wa rrie? Ọ te wẹ irẹn rrie odọ si ọvbe. Odọ si ẹre nọ? Aunty Vanessa. So, wẹ Vanessa, wẹ ghi miẹn wa ye sin? Ẹ nọ kpa. You know where I dey since. Wẹ ghi miẹn kpa wa know where I dey since. Do a mu ẹn lovbiẹ. Do a mu ẹn lovbiẹ. Cool. Careful with her. Careful. Okay, dear. Ke imẹ ke Vanessa, ma gha meet lahọ. Imẹ khian rre yi lahọ. Lahọ. The next time you try this, u na vbe gbe danmwẹ, u ke la owa na, u do vba ya ru ba. Go back to where you're coming from. Baby, where you went now? Tonya, I said go back to where you're coming from. Baby, where you are going now? Tonya, I said go back to where you're coming from. Are you mad? Remain there. Baby, lahọ na, lahọ, wo lahọ, wo na, lahọ. Oe, Vanessa, get the You are very stupid. You are very stupid. Hey, if I know already, you are there. I'm telling you, I'm not joking. You're there. Baby, now, please, don't do this to me, please. Ẹ ya guan vbe yan na, ọ la wo, ẹ ya guan vbe yan na. For God's sake, this is not the first time I'm doing business with you. I understand. Okay, wẹ gba mẹ sa mọ. Wẹ nọ khian, egusi ni, wẹ mu gie mẹ, bring them down. Ya ghi khian nẹ, I do balance wẹ igho later. Lahọ na. Of course, you know, I might ka was there. I might ka was there. Ya pay. Hold on, ya to, oh, come here, ya to. Baby. Sweetheart. Oh. Yeah. When I got here. Ashiwa. Oh, really? Baby? Yes. I overheard you on the phone. Don't know why you on your phone, no, I don't know. You really go search about. Yeah. The guy in question is frustrating my life. Frustrating you? What's here? Over what? Of course, he want 11 million naira that I was supposed to transfer to him. But I na beg, you know, when you are hearing it, he bounce. We are friends. What are friends for? Ọna ne ima like vbe wẹ, baby. I hate this. Eh? Ne ima wẹ ya họn egbe, wẹ ne I iyobọ ne u kue. I'm the boss of this house. I'm the man of this house. Wẹ ne I iyobọ nuẹn, I have this money. Look, you like it or not, I will transfer 15 million naira into your account so you can sort it out. 15 million naira? No way, baby. I don't want it. You need to tie. I'm still the man of the house and I can take care of my business. You have to think about me, baby. I know how to run my business. You're not gonna do that. Really? Of course. You have no choice. Woman choice, kakaka. One. It's okay. That's why you're my darling. Come on, it's okay. It's okay. I hope you want to say, baby. As usual. All right, we can back another. Okay. Oh, thank you. Don't worry, why go now? Okay, what? Where? Don't. Come on, let's go inside. All right. Let me give my baby a treat. Come on, after you. Okay. Yeah. Ruki, Tonya, wa rẹn the last time wa rre, ma miẹn obọ ya guan because of the time. So I'm really happy. Today is the perfect day for us to talk about it. Yeah. Wa rẹn ghi marry for over 2 years. I ma he biẹ. Ẹ ti te amwa. I gha mwa, ọkpan nọ. I gha mwa, ọkpan nọ. In the space of 2 years, he lost almost four children. I mwẹ erha, I mwẹ iye, I mwẹ ọtẹn, I mwẹ rhukpukpukpa. Gberra wa eva na zẹ ọse mwẹ. And now we need you, so I can bring it to your notice to let you know what is going on with me. I don't understand. Babes, lahọ wo. I understand emwi ya ne u try ne u ta. Sokpan ọkpa nọ, enu wa gbe egbe uwa ba. Wẹ vbe yerre, mẹ vbe rre owa ọdọ, mẹ ma he vbe biẹ. But I'm fine, I sisi ya gbe egbe mu uwa. You have to calm down. Don't worry. Come, ma kie. Okay. Ma, a rhie ototọ wẹ ya le evbare. Ma take it easy, lahọ, lahọ. Take it easy, baby. Hey, hey, this is serious o. Very, very, very serious. Ọ na gha bọ na, ii, okhuo ne ọ rre ọwọdọ, wa ọwọdọ fo wẹ miẹn egbe. Uwanmwa, ẹdia, ẹgu ẹdia, uwanmwa kpọnọ, uwanmwa kpọnọ. Wẹ dẹ ma yeye, ọ ma nọ ma na, no, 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 ma nọ ma. Ghẹ, I will advise wẹ ya seek a solution elsewhere. Like, a rrie odẹ ọbo. God forbid. Are you joking? Ruki, ne imẹ a rrie odẹ ọbo. Vbe a ru vba? Vanessa, I think she's right. Eh? A sẹtin wa harrọ vbe nana nian? No. Ke gualọ emwi ne ọ rre vbọ. You think she's right? Yeah. Wẹ biẹ nẹ? Wẹ rre ọwọdọ? So do wẹ ma he biẹ and you think she's right? Then lele a khian ne uwa rrie odẹ ọbo. Ọ wẹ gha ima ne uwẹ na biẹ nẹ, then follow suit. Ẹ o, Tony Agbokwu, ẹ dẹ advice ẹ. See, madam, ẹ ye rhọkpa. Wọn, ẹ gualọ vbe ọ rre vbọ. I, uwẹ wẹ emwi ne I ta khian count. Wẹ na tie mwẹ wẹ ma, uwẹ ne u khian tama ima. La wo wo, ghẹ, ẹdẹ mu nẹ. Ya lele ẹre. Sonia, I khian wẹ ne u mu mwẹ vbe na. Ya mu eka. Wẹ ti, wẹ rhie nọ. La wo wo rhie owa. U tie ọmwa wẹ, no, no, u khian gu ọmwa guan. I te mwẹ, ọ wọ saba mwẹ. Okay, mọ ghi ọmwa dan, mọ ye odẹ ọbo. Ẹ gu imẹ ọmọ. Vanessa, u bẹghe wẹ. Emwi ne ọ tama, ọ ma te emwi dan. Eh? I think you should give it a second thought. Iya! I wẹ ne uwẹ ka khian nẹ, ọ gha ma ne uwẹ, I follow suit, I ye odẹ ọbo rhọkpọkpọkpa. Lao! Odẹ ọbo, iye mọ odẹ ọbo ya biẹ mwẹ. Baby! Honey, I'm home. I rre nẹ o. Toa! Toa! Alare. Madam, kọ hia. Kọ. Kọ hia. Kọ. Dọkun mẹ vbo? Ẹ ru owa ladian. Kpẹ sian. Ẹ, ọ ma rre kpẹ gbe. But vbe irẹn khian kpẹ hia vbe kọ. Wa le. Ya lu wọn mwẹ. Zẹ gie la wọn, wa gbe wọn. Ọ ga ba kọ. Okay, ma. Kọ. Okay. Oh, baby. Honey? So what then? Eh. Ah, okay. Oh, my darling. Oh, you're the most beautiful woman in the whole world. Really? Of course, man. Tell me about it. Vbọ sunu? Wa ghọghọ. Yeah, tama, okay, okay, guess. Tama mwẹ na, wẹ ma like guessing. Guess, ya tama wẹ. Tama mwẹ, do tama mwẹ. You remember the business? Na the 15 million naira. Baby, as I talk to you right now, I have supplied all my goods. And I made a profit of over 9 million naira. 9 million naira. Baby. As a profit. As my profit. Oh my God. I'm so happy for you, baby. Thank you, darling. And you know, none of this would have been possible without you. Yeah, yeah. You see, I dey your way, I way, eh? And to show my little gratitude and appreciation, this is a check of sweet 4 million naira. Wow. 4 million naira. 4 million naira. Me. Oh, woman. Do I enjoy? Enjoy it. Buy whatever you want to buy. Go places, go for shopping. Thank you so much. You're welcome. Imanide. Igho na, orhiọn mwẹ ya rhie nuẹn. Igho ne u ya buy business, ne u ya invest. No, no, baby, baby, you know, it's nothing. This is from me to you. Like, wait, but this one is your own profit. Now, me, I have enough. Ni mwẹ vbe account, mama rhie ẹre fo. So we keep on it. Enjoy. That's why you're my darling. I love you. Yeah, come on. Let me treat you right up today. Really? Esha. Okay. Daphne, vbe sunu na, a? Iyeke uwa muda mwẹ. Erriọ obọ kan mwẹ, ọvbokhan wẹ khin. Wa kha? Duve, u ma la wẹ duve, u rhie egbe viọ ni. Ghe si iwinna lahọ, la wẹ duve wọn. Na sẹ nia, I la wẹ duve. Eto wẹ wia, ighogho wia vbọ ne u ya lele avbe uko ni. Ehia wa rrọọ wẹ eto. Ah, Daphne, gua vberriọ. Eto na, ọ ma sẹ 3 weeks ni wẹ nia, ọ ma sẹ 3 weeks. U miẹn agbọn nia, ọ ma sẹ 3 weeks. 3 weeks, ẹ i wa ya retouch eto. I wa retouch eto every 3 days. Wẹ wẹ vbe 3 weeks. Yeah. Vbene I wa rre emwa ne egbe ya wa wọ mwẹ, sẹ mwẹ gu mwẹ vbiẹ. Lahọ nia, lahọ. Ọ rhie obọ kan mwẹ. I rhie obọ kan wẹ. U rhie obọ wẹ na mwẹ gbere. Rhie obọ kan. Vbe wa vbe do lovbiẹ ne ọ ya mu ukpọn, mu ukpọn. Eh? Vbe ọ wẹ na gan? Lahọ. Sẹ mwẹ. Ya ghe ovbuẹ, ya ovbuẹ lovbiẹ, ọ sẹ ovbuẹ rhie obọ kan mwẹ do. Ovbi ọkhan ni khin, ọmọmọ nọ nia. Ọmọmọ nọ. Ọni mẹ na o. Mẹ ma ka khama wẹ ne u gie avbe ugha ẹre. Ọ wẹ irẹn ha, ọ wa dan sẹ vbe asọn, iran na mu ye emwa. Wẹ egbe try dọlẹ. Lahọ. Oho. I warn wẹ. Uwu na, uwu na, vbene I ya viẹn ye otọ, ẹ cross boundary wẹ. So ne u miẹn ke na do vi lovbiẹ ke mwẹ, ọ na mu ovbe, ọ na do mu ovbe, ọ na ba do mu lovbiẹ ye emwa na. Uwu ladian nọ. Lovbiẹ nia. Lovbiẹ wan. Lovbiẹ tu. Ọmọ, wẹ rhie duve ya gu eva. Eduve ni uwu ya wu wẹ. Emwa agbọn tọ mu yo mu rre o, emwa agbọn tọ mu yo mu rre. Dani ke zozo, I ma miẹn ọmwa vbe khọ ẹmwẹ. I ma understand. I ma emwi ne ọ wọda fo mwẹ. Ah, I try to please him, anything, ria unu jọ erọ, egbe wa wọ mwẹ. Ha! Madam, wọ wa the problem. Wẹ the problem. Imẹ emwi ne ọ sunu accept a full-time housewife. What's that? Ẹni yere nia? Full-time housewife. Ha, na wa. Okay. What exactly is the problem? She's the problem. You know problem? Eh? What the fuck? What these days, eh? Babe, I don't know. I mean, ni mẹ uni ya please okpia ni. Iwe mi ya no, no, ma miẹn. Okay, just imagine the last time. You know, no love ke zẹ order for me. Ọ wẹ irẹn love ke eto mẹ wia. Ọ wẹ wia. What? Ọ wẹ eto mẹ wia. No, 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 like, seriously? Ọ wẹ eto wẹ wia. Vbe ọ wẹ irẹn yi? Ẹ o, I wẹ vbe ọ wẹ irẹn yi? Hey! Na ya gbe imẹ rhan vbe otọ mẹ, ma rẹn egbe ni dẹ. For what? Hey. Na wa o. Wẹ iran ka wa blame. How can you go to bed without taking your bath? Eto wẹ a wia. At least you should look good for your man. Babe, stop. What are you saying? I come more aware. Am I a baby? Vbe a rhie bed ye ma khuẹ ọ, eto mwẹ a wia. Eto mwẹ na wia yi. Ọ wa nọ wẹ ya tease me, ọ ma nọ rhie bed da sọ. Oh my God, I don't know what to do to this man. Me hian wu kpia na yi. Akpọnmwẹ Osanobua ye ọdọ ne ọ rhie mẹ, ọdesi ne ọ rhie mẹ. Rhunmwuda, ọdafẹn mwẹ wa rhie obọ kan mẹ yẹghẹ, te ọ retouch mwẹ yẹghẹ. I wait him away for 2 days, ọ ma kẹ. Lahọ wẹ ya mwẹ gie, it's not funny. Ko, agbinwẹ, u bẹghe nia. Ọmwa ne ọ ma khuẹ for 2 days, a ye lovbiẹ kẹ. Mẹ ne ọ khuẹ, ọ wẹ eto mwẹ wia. Ọ wa ma. Ọ wẹ, baby, go wash. Ebi, la wo. Yo ni ku imi. Yo ni mẹ wẹ gba aro. Girl, I just like your person. I wa wẹ mẹ wẹ. I will take care of you. Iye baby wẹ. I vbe ti ku ye wẹ. Hey, ni tama wẹ. E heart mwẹ ọ dey fragile. Ikpia break my heart mwẹ. I ma need another heartbreak. Na wo wo. I break your heart. I a take you serious. I'm very serious. Please. Wa ya gba ore rẹ. Uwọ kho wa. U ma marry nẹ. U vbe ya gba ore mẹ. Iye ni tama wẹ. Maybe we might have a future together. I ma want to waste the time, man. I'm not wasting your time. I vbe waste ẹre at all. Ya gba wẹ, wẹ just give it a try. Wẹ danmwẹ ghe, wa miẹn. Please. You know I still live with my parents. Wẹ ti do a miẹn mwẹ evba. Ama, but I still rent a well-furnished apartment, man. It's okay. At least you have consider it. Just a well-furnished apartment and you become mine. Good. How soon do you want it? As soon as possible. In that case, I tie agent ne ọ gualọ a good apartment. Ọ miẹn vbe ẹnẹ na I pay your house. Okay. That's it, that's it. Of course. Ọse na ghi do miẹn vbe igho rre nẹ, na ghi zẹdẹ ọse. Bọlọ wẹ, tu wẹ yin ua? Eh? How many times have I warned you not to step your feet into my office again? Wa do gualọ ẹre? Nẹsi, I miẹn ovbe na, I miẹn ovbe yeye, ne imẹ ghe rrie office wẹ, I sẹtin, I can't stay, you know I love you so much. Ivie, I am a married man, for God's sake. I don't want to sleep with any other woman. Please stop this madness. For crying out loud. I hẹ gu marry nẹ, sokpan ọvbokhan wẹ ma deserve wẹ. Why did you say so? If you must know, ọvbokhan wẹ, ọ ghẹ yan wẹ, and I can prove it to you that ọvbokhan wẹ ma deserve wẹ. Shut up! Ivie, shut up! Get out of my office! No problem. Get out this very minute! Wẹ dede gbe okhuo yeye, de ne wẹ valọ yi, I ya kpa yan office wẹ rre, do họn, sokpan ọkpa nọ. Ẹ kha wẹ Ivie ma wọn ni wẹ. Ẹ kha wẹ ma wọn ni wẹ yeye, uda mẹ ghẹghẹ ni gha sẹ, u must ye mwẹ rre. Ọ vbe kọmọ ni ma wẹ rhie obọ na. Get out! Ọ wọ ju ẹ. Cheating on you. Baby. Yes. This is the bedroom. Wow. A pink and a lilac. Oh my God, oh my God, baby, give me a hug, darling. Thank you, sweetie. Wẹ ma miẹn emwi rhọkpa. It's beautiful. The bathroom. Baby, are you serious? Wait. Ma i wọ khian kie evba, vbene a ya kie ẹre. Oh my God. Now, wa de bed na ne uwẹ na nia. Ẹnẹ vbene ese khian mu ẹdẹ sẹ, ne colour ne u ya wa bed fi egbe werriẹ awa. Awa. I have 20 of this color bedspread already in that wardrobe. Really? Yes. Baby, ghe ya wa mu ose, you feel one on one eye. Oh, no. Baby, wẹ sẹ. Yeah. Only anytime I will. Ọkùnrin need to marry now. Ọkùnrin ma marry, any ama kind me. So long you why to take care of me. Why to abuse you, eh? Wẹ ma miẹn emwi rhọkpa. Wẹ ma miẹn emwi rhọkpa. Ta e wa yi fi ya mu gbo ẹn. See, oh, baby. I have another surprise for you. For me? Tell me. Tell me. Tell me. Tell me. Tell me, sweetie, tell me. Ọni ghi ọghe na. No. Vbana miẹn okhuo ne ọ maa, ẹrerre miẹn ọdọ. Vbana miẹn okhuo ne ọ zọgba khian, ọ na rere miẹn ọdọ. Madam! Ah, madam, wa hin? Oh, madam. Madam, wa hin? Madam, ni sẹgẹ. Ah! Madam. Ah! Cheta fún mi, cheta fún mi. Ah! Madam, madam. Ah! No, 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 no. You said you take her yeye. This is more than me. I can't take this anymore. Na wow. Ah ah. A miscarriage of a. This is serious. Jeez. No. Vbene a hu emwi na yi. What's this? Man, this is not nice at all. Mẹ na hu emwi na. It is true, my friends. Ẹmwata nọ, ọ vbe wa vbe kpa vberriọ ni, another miscarriage. Just like that. Eno ya vbe tie uwa eva wa na hiẹn na, the reason why I called both of you, I want us to go to that place you suggested we go. Na ghẹ the person do sẹtin rectify nọ go, ya mẹ nọ sunu. You see? Na wo wo, I need this desperately. Medicine after death. Ubẹghe, the other day ima gha guan na wẹ ne ima rrie odẹ ọbo. Uwẹ ẹ o, uwẹ te ye odẹ ọbo, wa hẹ odẹ ọbo. Ghẹ nian. Ubẹghe ni yin ọsi. See, I think that is a good idea, you know. Ọ khẹke na wa khian. Na mẹ ke na ya emwi nọ sunu. Rhunmwuda, ena khian bun gbe. Ena bun gbe. Mẹ te mẹ vbe need ọmọ, mẹ vbe biẹ. Okay, so when do we go? Did I hear you? Babe, tomorrow will be better. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Okpia ne uwẹ wẹ mọ rẹn. Wa rrie. I rrie owa Vanessa. Mrs. Ukọnmwẹ gbọmọ. Ọ e Vanessa wẹ rrie wẹ na mu egbe vbe na ye ẹsọe na miẹn ẹghẹ nẹdẹ na. Just look at you. Vbọ sunu wẹ Vanessa ẹ? Ima rrie Ọbagie. Ọbagie? Vbọ sunu vbe Ọbagie? Ẹ da fọ. Ọ e Vanessa na ẹ, ọ wa kpa ima ya din. Wẹ wẹ ya mwẹ ọdọ, ọ ma biẹ. Ọ ma biẹ mọ, ọ gha mwa, ọ i kpannọ, ọ gha mwa, ọ i kpannọ, ima na wẹ, ah, ah. Ọ khian tuagbe. Ima na wẹ ima vbe do gualọ emwi ne ọ rre vbọ. Iran vbe gie ọmwa ma ima vbe Ọbagie, ima na wẹ ima ya wa jo vbe na. Na ya ghe de iran vbe miẹn emwi tama ima. Ẹ nọ, da fọ mẹ vbe gbe wa wo mẹ. Ha. Ọvbokhan mẹ, mẹ ma wẹ vbe zẹ ọbo nẹ. Ẹ o, ne imẹ ma understand vbọ. Wa gha ye Ọbagie ẹhẹn, wa hẹn ya wẹ ne ọ do biẹ, ne ọ do miẹn ọmọ biẹ. Nẹ mwẹ, okpia wẹ khin, u khian ti understand, ẹgbokhuo. Ma mwẹ ma ya wẹ, wọn. Vbe wa sa, vbe wa ma. Ighe nẹ ma. Sọkẹn. Yes, ma. U te khian kpẹ o? I ghi ẹse school nẹ, sokpan ma ma ghi ghe sẹ evba. Vbe ọ rhie ma ne rre sẹ odẹ, ọ sunu? Odẹ ọ pi gha ghe odẹ ma. Odẹ ni, erriọ dọlegbe wa, ye ma na rherhe kpa vbe owa rre, odẹ ọ pi wa mu wẹ gba, sokpan u rhie ye school nẹ, ọ ma, I khian kpa ye owa rre, u lele ẹre ne daddy o. Yes. U rhie ẹre ne evba van wọn. Yes. So, nẹ, gbe wọ mwẹ, na wẹ a, a miẹn a si otọ sẹ egbe, na wẹ ne I vbe lele. Ẹ o, okha wẹ na mẹ ma dẹ yayi. Ne mẹ yayi, iyọn rhia nọ ladian unu wẹ na. Nẹ mwẹ, I vbe a to ghe a. Ẹ Vanessa u rriọ vbe. O, nẹ mwẹ mudia, ma sẹ, wa na vbe call yẹ na. Iya, ẹ vọ ghe Vanessa rrie. Mẹ I dey understand ọnọna vbọ. Ẹhẹn, hello, Vanessa, vbọ ye? Ọse, wẹ tobọ. U da vbe ye? La ọvbokhan te ru ni gu guan. Ẹ o, problem rhọkpa zẹdẹ rrọọ, problem rhọkpa rrọọ. La ghẹ gui o. Ọvbokhan mwẹ wẹ, iran khian su ọvbokhan rrie Ọbagie, rhunmwuda ne ọ kan ẹmwẹ ọmọ ẹgui o. O, you are even aware. Okay, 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 ọ ma, ọ ma. A miẹn egbe o. Ẹ, ma zẹdẹ mianmian, emwi ne ima mianmian. All right, all right. Oh, no, nene uwa rhie emwi ya wa. Vbe a rhie wa? Ah, ọ rhie tama ọdọ fun ẹ. Wẹ ọ na ẹko. Nene ọmọ ne uwa gualọ, wẹ ọ na ẹko. Ọni gu mwẹ zẹ gia khian, ya tie aro kene rhie nẹ a. Will you get inside? Will you get inside? La owa ne u ya mu egbe zẹ vbe ọmọ na biẹ ẹse. U mi ma understand you, you wa, ọ wa ti mu egbe nọ, ọ mu nọ kene rhie. Ah. Yo, do anọ mi wa fa. Ọ khin mẹ na vbe lọghọ ẹre. Mẹ na vbe khuan problem. A vbe miẹn ọmwa na wẹ ne ọ fe ne fe a? Ẹhunmwu ya gele fe. Vanessa, Vanessa, so, ire wẹ wa ye, you have stooped so low To the extent wey odọ ọghe obọ wẹ ghi yo. Oh my God, I'm disappointed. Baby, I understand. Udenuta, why are you so angry? Oh, you don't understand. Ya go understand. E phone go ring ba. I ghi ghẹ ọdafẹn Ruki, he on call. Ẹ na wẹ pick ẹ. Only for him to tell me that, oh, he come from away, do a whole here, oh, I ain't going away, I'm not. I am disappointed at you. I'm sorry. I we. Emwi gha wi ma wẹ vbe gbogbo mwẹ, but the situation na wọ mwẹ. Ọ wọ mwẹ, eh? I need no more. I was just trying to help. I we ma wọ sunu wẹ. Vanessa. Sir. Larry, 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 Larry. Okay. Hey, Remo. Okay. You got the money. Everything is gonna be okay. Mo understand you now. Itan wẹ na wẹ, uwẹ, ọ rhọkpa ne I ya dẹghe. Wẹ ọ rhie oghọghọ mẹ. Ẹ wẹ ọ sẹ egbe osẹ mwẹ ne ẹ ghi wọn. Wẹ nọ khian, kugba kẹghẹ ya tama wẹ na wẹ, ọmọ rrọọ o, ọmọ i rrọọ. Mẹ vbe wẹ ma wa ya rrọọ. Having you alone, I'm proud of it. Yeah, I love you so much. I love you too. Yeah, your mom. Yeah. Ruki. Ma. Ba bọ tie owẹ na yi. Ekueku dẹdẹ muẹn, ghe guẹ, ghe wẹ. Ghe wẹ. I'm a big man. Ọvbokhan mwẹ gho. A big man, I'm a big man. Millionaire. Ghẹ wu ne u jọ ye ebe ne ẹgbẹ lu e, ọ da mwẹ nuẹn gbe. Vbene mẹ ne ọ biẹ uwẹ, vbene mẹ ye vbe biẹ ẹsẹ na, vbene mẹ ye khe ne ọ wan ẹsẹ vbe nana. Mẹ mu egbe gbọna. I ye gbọna vbe mẹ, u gie wẹ a muẹn. Yeah, I understand. Yeah, you marry a big man, so what? So what? Okay, rhunmwuda you marry a big man, ni igho ya sẹ usa gbada. Mẹ duẹ ni gua wa mẹ kọki igho ghẹ, I duẹ ni. Sister, I don't understand the way you do things now. Wẹ ma rhie okpia ne ọ mwẹ igho ẹ, u ye vbe a ni vbe na miẹn ogho vbe ogho khin. Gi vbe ne ọ biẹ, ghi mẹ. Unu ọgbọn. Lare gu mwẹ hama wẹ. Ẹ ko wẹ khin sasu. Wẹ okuo. Ẹhẹn, wẹ big man. Wẹ ya mwẹ big man, igho wẹ ya koko rẹ. La gẹ sẹsẹ na rẹ, unu ọgbọn a, u mẹ. Lare sẹ, wẹ ro vbiẹ, ọwọ ta nu. Wẹ winna ne ọ muẹn, ne owẹ Ọlọrun gbọ. Ọkhọ wẹn o, ukodọlọ. Ọkhọ wẹn o, josọn ukpọn. Vbọ rẹn, ẹmwẹ wẹn nian, ye te imẹ rẹn vbe ẹghẹ nii. Ẹ, Osasu miẹn azegbe ne ọ muẹn. Iye, abi, wa ghe, by now, ya I gha rre Nigeria na. Ẹhẹn. Ọ ma la. Ẹ lọghọ ọzọ khọkhọ na yọ. Wẹ ye gọlọ big man ọmwẹ. Ya ọmwẹ. La ye ti gu ẹ ta nọ. Wẹ muẹn. Wẹ fẹ dẹdẹ muẹn. Avbe big man ne gua fi moto. Ọmọ. Ẹ o. Ye ifi. Ye la miẹn. Iye la ri egbe. Miẹn. Fi ọkpẹ kẹkẹ na kọ ghi mu ye ki mu rhie mẹ. Let's go down. U ma nọ dọ ma ye school ẹ. Wa tẹle dress well, dress well. Ah, wa, egbe dẹdẹ muẹn. Iye. Iye la ya lo vbiẹ. Kẹkẹ na pọ, kẹkẹ na pọ, kẹkẹ mu ye ki. Wẹ sẹ wa ma wa gbọn, ẹwu mwẹ ye ye ria gina mwẹ gu. Tonia. Sir. Kẹdẹ na na kpa. I ma ghi yo ne u ghi ye office mẹ. You no stop me. I want to stop the job. Rhunmwuda, e salary mwẹ gha sẹ ne ya gba ru. Okay? You want me to stop my job? How? Why? No, no, no. U sẹtin wa rre vbe owiẹ ọkpa wẹ ne I quit iwinna mwẹ. No, now. Tonia, I am not seeking your opinion. Te imẹ ghi khama uwẹ na wẹ ne u stop the job. I don't want you to go to that stupid office anymore. Stop the job. Baby, you know that is not possible. Ọni ma possible. Ẹ gu mwẹ ru na. For what reason? Why? Oh, really? Is it stop just like that? Really? Why? Okay, very well then. Hey, since wẹ gu ẹre, u ghi choose ọkpa between your job and your marriage, okay? What? Baby! Are you serious? My job and my marriage. Ah, baby, ẹ wẹ wo la wo la wo. No, no, no. Babe, I ma understand. What's his reasons? Babes, any good reasons? Any reason rhọkpa nọ na ta? Are you serious? He's just so self-centered. Ọ sẹ wa de bi wala wo, wala, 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 go. Ọ wa wẹ vbene ne uwa wu na office, ma true na wẹ, this girl can finish makeup wa de. Wọ gha tama over the phone. Babe, you can't believe it. Mi a tama wẹ na wẹ ọgbo. Ọdafẹn tell wẹ nọ stop iwinna. What? Why? What's here? What will you take care of a boy? Babes, ọ wẹ e salary irẹn ne irẹn miẹn vbe uki agba, ọ wẹ ọ sẹ ma vbe irẹn ya live. How? Igho nian, ini wẹ salary ọghẹ na? Ọ na wẹ stop iwinna. Ah ah, Vanessa, come on now. Wẹ miẹn miẹn wẹ ọdafẹn mwẹ hotel outside his work. And so what? Ọ gha mwẹ hotel o. Tonia, wa gele stop. I am so confused. I don't know what to do. I ma emwi ne I khian ru, ẹrẹrẹ a zagha owa. I ma emwi ne I khian ru. Or when issues between my marriage and my job. My marriage is at stake. I don't know what to do. This is strange. Ọna lọghọ. Why you wait now? As for me, ma unu stop o. Baby o. My love. Sugar banana. Wẹ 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 mwẹ wẹ gbe. Ẹzi owọn mwẹ wẹ. Kẹghẹ kẹghẹ ma wẹ gba ya rrọọ vberriọ na. Ma wa rrọọ nẹ vberriọ, wa i zẹdẹ ru. Ẹmwata. Ẹ ya to wẹ. Mo mọ vbe wẹ. Ma yọ. Mọ wẹ mwẹ wẹ sẹ. Kevbe wẹ, ọvbokhan wẹ dey very lucky. Hey. Ugbẹnso wa wish de ọvbokhan wẹ khin. Wẹ gbe. Ẹo, mẹ na gele wẹ mẹ a rrie owẹ, mẹ na wẹ na ba ha wẹ wẹ a rrie o. Wẹ a kue. Why not? What's your name? Come on, baby. We are tight. Sharply, me queen. Rhunmwuda mẹ avbe mẹ te rrie owẹ, ovbi Ẹdo ẹre khin, eh? Ighẹ wẹ te mi viọ ikpe vbe ọma mẹ. Now you understand. Yeah, ma de ne uwa ya ta ẹre kẹkan. Make a wish. Te emwi ọkpa ne ọ yan okhuan ne ọ ru ni ru nọ. Ẹmwata. Iya, ẹmwata, mẹ ọ guan na. Ọ ma. Imoto. Car. Ẹ i gualọ, I gualọ emwi ọvbehe. Imoto. Car. Na fi. Vum. Ghe, ozọ na ke fo. Dọ ẹnẹ. Ẹmwata. Ẹmwata nọ na. Baby. Mo guan. Baby, ẹmwata. Oh my God, sugar. I tama wẹ u rhie rhie gbe. Baby, hurry. Du ẹre khian mwẹ. Eo. Ya yan ya sẹzi. Oghian ma vbe dirty nẹ ni. Ọ dirty. Ma vbe dirty nẹ ni. Lare. Oh, baby. Yeah, yeah, yo. Oh, yes, around, sir. Hey, yes, sir. They will keep you waiting, eh? You understand? Yeah, yeah, yeah. You understand? How far? So, we are here. Alaikum salam. Okay. Wẹ mi wẹ i digba. Wẹ mi ya na. Mi a vbe wo nẹ. Relax. Okay. My brother, when you get, you know, more marry. A ka ru. Of course. Vbene I ka gu ẹre guan sẹ vbe phone. Ne u la igho ni, u rhie mẹ. I need it very urgently. Make I na zẹ ke ya wẹ ne a ya o. Well, after my money, eh? But emwi ọkpa nọ, you have to return it in 2 weeks, okay? In less than 2 weeks. All right, well, mẹ a rhie igho ne uwẹ, after my In less than 2 weeks. You dey know now. Okay. You know. So, no. Where's my brother? Trust in everything. Brother, sir. Ah, sister. Doctor, sir. Ọbokhian, workaholic. Brother, sir, why you dey woman like that? Ire wẹ, ọ i kpẹ ne I vbe miẹn ugẹdẹgbẹ na sẹ. Go here, brother. Go that for. I hear over. Yeah. Go here. Oh, baby. Brother, sir. Ee. Did anybody Ọmọ na mo si. La wọn pẹ ni mi vbe si la zẹ gie marriage. Ah, Nessie, my man. Yeah, what's up, my brother? Oh, Nessie. Ọvbokhan wẹ nọ pẹki wẹ, u na mu unu fo. Vbọ sunu? Hey, my brother, forget it. Hey, wẹ nọ sunu, eh? So let me go inside. Yeah, I'm picking my car key. So the mami na there. Na mi ladian. Usual joint. No, ne. Well, Isiewu, right? Iya. Na there, na. We big star. Oh, Isiewu no. Isiewu ma. La wa, la wa, madam no wa we ra ni. Okay. We no wa we, o ni ya Isiewu. Of course, of course. We say my brother. Ne si na ma. A ghi change sẹ aro at all. Wọ khian wa aro mwẹ vbe evba ni. Anything na rhirhi a wa, wa gba ọkọtọ. Emiowo, can water rre evba o. Avbe emiowo ni kọkọ ni wa nuẹn, wa nuẹn. Wa ye emwi, ayọn ya ko, I gualọ mwẹ disgrace. Wẹ kha. I, mummy, iye mwẹ ne u kha re, iye mwẹ ne u kha, mummy, wẹ sẹ odọ ẹre ne ima fian, ma rre dẹ rrọọ, wẹ sẹ evba, ya wa wẹ emwi ya zẹ mwẹ vbene uwa ya gie, wẹ sẹ evba ne imẹ, mummy. Wa wẹ ne u tie mwẹ. Ya tie wẹ, mummy, ya tie wẹ, ya do so, ya so wẹ, ya tie wẹ, mummy. Mummy, wẹ dede ma fian ma, wẹ ma ẹmwẹ. Come, mummy. Bros, come. Yeah. So, mummy, emwi a miẹn ne I gha khama ruẹ vbe phone ban. Eruki, ẹ gua mu egbe, ẹ ru eta agbọn yan ru, ẹ yo hia agbọn, ẹ gua yo iwuo. Egbe wọ mwẹ, she is too local for my liking. Ọ local gbe. Orhuanmwẹ, my son. Orhuan ne ọ mọ, ọ wẹ khin mẹ re. Lahọ, my dear. Ọkhọ, ọkhọ, ne u khuẹrhẹ. Ẹgẹ ẹmwẹ Eruki khuẹ, ẹdọlegbe yi, ọ ma vbe na wẹ, classic lady egbe emwa ne u khuẹ. Ẹo, lahọ. Apart from wẹ ne uwẹ ta na nian, wẹ ẹguae mu egbe, ọ ma vbe na dress, ne mẹ vbe ọ ma sẹtin lu ẹse, ya ye emwi vbe rrọọ ne ọ sọnnọ ruẹn. So, emwi vbe rrọọ apart from ne I wa ta na, iran te wa fi werriẹ vbọ, mẹ mwẹ problem ọvbehe. Bros, boghe. Oh, yeah. I wo wẹ ye ne uwa ta, brother. Eo, mẹ ma get uwẹ. Uwẹ ne ọ suẹn lu igho ruẹ yanghan yanghan vbene ọ rhirhi miẹn a. Danmwehọ, honey, that's not what ne I ta. Emwi ne I ta is that I need a classic babe. Wẹ ghi mẹ kun tuorre, vbene imẹ wa zọ sẹ na, ọ ghi mẹ ye ivbi iran, ọ ye ivbi iran ni khian, iran vbe Kiolia. Think about it, come on. Ọ ma work vberriọ nia yi, ọ ma work nia. My dear, my dear, a classic babe ne uwẹ ta ni, classic ne uwẹ ta ni, classic, classic, classic. Yọ ko da o. Ke ban kpa, emwi ya fi werriẹ. Wẹ rhie ẹghẹ ne na ya ma ẹre, la wowo. Emwa ni wẹ kha ni, iran ma mu ẹkẹ vbe rre, agbọn na ya sẹ wọe. Eruki a vbe wọe, my dear, ọ jẹ wẹ. Brother, ghẹ ẹ worry, I gha gu wẹ gu ẹguae, I gha gu wẹ lecture ẹre. Meanwhile, I ya ye wẹ oke kpa ban, ọ gha miẹn mwẹ o. Ọ gha miẹn mwẹ. Idobo rẹ dẹ na, ẹ ni vbe rọ. My dear, change this agha ro mu. Ọma, ọni mẹ wa gualọ, mẹ gualọ emwi ọvbehe. Ma gbọn tọ mu yo mu rre, ra ni ke soso, I ma miẹn ọmwa vbe khọ ẹmwẹ. Ni ke soso, I ma miẹn ọmwa vbe khọ ẹmwẹ. That's my baby. That's my angel. Ẹ mọ ọkpa wa yan na. Ọkpa yan ya. Ọmọ vbe rẹ wẹ sẹ. I know, I know. No, no, no. Wa kolo mi, ni ku ma vbe nọ kẹkẹ. Oh, baby. Baby, ọ mwẹ emwi ne ima discuss. Anyway. Okay. Yeah, baby, it's your own sewing business. Eho ne a ye Dubai, ne a ye rre, ne a wẹ ke evbare, a mu evbare ye ovbi, a mu rre ukpọn na khian, avbe designers handbag and shoes. Eho ne a khian ya. Lahọ, wẹ a vbe ghẹ. Impressive. Ọ wa de yọ. Tẹmwata. Yes o. Oh, yeah. Ẹrẹrẹ gba nuẹn egbe. Oh, yeah. Sokpan odẹ unigho gba ẹre. 7 million. Okay. A 7 million turn am million. Baby, yeah. Yeah, baby. Ọvbokhan ne ọ dobọ digba. Ẹ wẹ khian lo ẹre na. I will increase it to 10 million naira. Mẹ nọ. Yes, sir. Baby, tell water. Yeah. Oh my God. Okpia na wa gbe mwẹ wa. Baby, baby, girl, vie ya. Vie ya, baby. Oh. Unu gba ẹre tama wẹ ne u gha ye ne school ọkhan na, I ya mu idobo yọ mwẹ egbe. Unu gba ẹre tama wẹ. Iya, wẹ mẹ rhie igho ne imẹ ka mu wẹ ne u rhie driver mẹ. Ah, e driver ne ọ ka mu ye school, ọ ma ghi rre. I wẹ u rhie driver mẹ ne ọ muẹn, u ma ne u rhie mẹ. E fault mwẹ nọ a? U dẹghe ne ọ sẹ na khama wẹ vbe ukọn. Ọ ghi mu egbe school nẹ, ọ mu egbe school fo nẹ, u na yere wu mẹ driver. U ma gualọ driver ye otọ, a ke miẹn wẹ, demọdẹ sẹ. Look at you. Wẹ zẹ ye ke do a dee. Nẹ vbe la wo wo. La wo da fun mwẹ. Okay, wa gu mwẹ muẹn. Ọghe na kpa ẹka, I wẹ gbe ikpokpo hẹ. Wọn la. Sọkẹn, te Sọkẹn ladian. I Sọkẹn muẹn a khian. Because a direction ni mẹ rhie nu ghẹ, I i te sẹ miẹn iwinna, I ka mu ọmọ a rrie school nẹ. Vbene I khian late, ne imẹ khian vbe late. A ma rẹn. Don't worry, my daughter. Daddy, la ọ mu mwẹ a rrie school. Bẹghe na, wẹ ne u mu iran rrie school. Oh, my daughter, Daddy loves you. Ya te mu wẹ a khian, eh? I da di vbe late nẹ vbe iwinna. Kene I na miẹn igho ne I ya pay school fees na. Ma understand vberriọ ni. Ẹ worry, Sọkẹn mu yọ. Sọkẹn! Wẹ gu mwẹ mu ovbi ọmwa na rrie school, ah? Sọkẹn a rre, u rhie nẹ, eh? Ọ ya mu wẹ a rrie school, eh? Love you. Jesu, come. Come, gbọmọ. Vbe na gu emwi na nian? Ah, vbe na gu emwi na? Iwinna do mwẹ igho, mwẹ moto ya mwẹ compound. Gu mwẹ mu rrie school vbe mu. Rhie driver ma zẹ yọ vbe hẹ. Vbe na gu agbọn na nian? Sọkẹn! Sọkẹn! Ma. La wo wo. To gu mwẹ rhie a rrie school. Ẹ wẹ irẹn ti gu mwẹ drop ẹ, la gu mwẹ rhie a rrie school họn, la wo wo. Yes, ma. Madam, la wo wo, gu mwẹ mu ẹmwẹ ni wẹ gbe a rrie wẹ free. Ẹ wo rhie a dish ẹ, wa mu a rrie school. Sweetheart, I love you. Love you too. U tie ebe o. I na khuan agbọn, I na khuan emwi na yi. Ah. Brother Bosa, wa gu mwẹ gu ẹre guan. Ẹmwẹ ọkpa ni ru ne ọ jọ ẹre, I ma ẹmwẹ ne ọ sunu, ẹ ma ya rẹn egbe. I gha le evbare, ẹre, I gha tuẹ, ẹ wẹ niẹn. Ma ghi ku, ẹ i re ọse mwẹ, ọse mwẹ mẹ te rẹn mwẹ. La wo la o, gu mwẹ iyẹn, gu mwẹ. I kakabọ love ẹre. I wẹ dẹdẹ ne Messi vbe khin diọn ọmwa ne ọ mu okhuo abo rre. Ọnii ne ọ gba nian. But anyways, go and relax. Ọ rre ban ya gu ẹre guan. Ọse mwẹ nọ nian. Ẹ worry. Ọ rhie ẹmwẹ mwẹ nian, ẹ nẹsi. Tọ khẹke ne u gu ẹre guan rhunmwuda, I sẹtin wẹ full time housewife. Ẹ o. Ẹ ne ọ gba. Do you understand that? Ẹ ne ọ gba. I understand. Ọtẹn mwẹ nọ, sir. Baby, dọmọ, sir. Wẹ, de emwi kherhe vbe so wẹ obọ, wẹ wẹ rere, wẹ ne mẹ do a khẹ emwa na sin. Ẹ wẹ ka vbe sunu obọ nẹ, sir. Mẹ wẹ mẹ rhulẹ de emwi vbe ọdọ wa, traffic ọ wa da mwẹ. I, ọ vbe mu wẹ. Of course. Ọ te da mwẹ yi. Imẹ maneuver. Ọ bu khian, my brother. La ọdọ. Tota nu jagbọn. Baby, dọmọ. Okay. Iya. Wẹ, igbava, ẹ i notice attitude wẹ na. The other day, ọ khan wẹ khian, ọ khian peck wẹ, u na mu unu fua. Na vbe to izira mwẹ, u ma khuẹn ni. Vbọ sunu? Wa gbia. Osa. Yeah? I ya ye wẹ ọ gu wẹ guan. Oh, come on. Ọ khama wẹ vbe ya nọ sunu. Okay? So, I khama ẹre na wẹ ne ọ stop iwinna. But she refused. As a result of that, I stopped associating myself with her. Does she have a problem with that? Mercy. Ne ọvbokhan stop iwinna. Wẹ vbe ruẹ, okhuo na winna nẹ wẹ ke rhie ẹre ye owa. Ọmwa ne ọ wa ye gbe ovbi ọkhan suẹn winna, uwẹ ne ọ wa winna vberriọ. Ah, Mercy, ọna emwi ne ọ gba. Wẹ vbe ija. Come on now. Baby. U nẹ gu wẹ ne I ya rrie owa. I promise you. I gha rrie owa vbe ẹghẹ ni lahọ, baby, lahọ. I gualọ ẹzọ. I love my marriage, please. Osa, I am having this discussion because of you. Please, it's either she do as I say or she leave my house. I won't leave. So, please, end of discussion. Nelson, wẹ ya do tell me ni mẹ rre ba. This is serious. What will Nelson? Nelson say where you why? Ah, wow. Vbana miẹn okhuo esi, ẹkẹ miẹn ọdọ mwẹ. Vbana miẹn okpia ne ọ ma, ẹkẹ miẹn okhuo esi rrie. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Okpia ne uwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okhuo vbe, irẹn vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn o. How are you? You're home already today? Yes. I was so tired at work. Yeah, you were not here now, eh? Very tedious. Yeah. So I just had to come home and rest. Ẹ, I know we. I wa de na bẹghe imọto wẹ, but I know we get my tested o come ya. So what? Eh? Honey, what time now? No, dear. Oh, no, no, baby, it's okay. I have a surprise for you. Surprise? Yeah. What do you mean? Teddy bears. Yes. I bought a boy and a girl. Unu gha ya wẹ ya ghian emwa. Based on the fact that we are expecting children from God, I want you to build your faith and believe that God will give us children. Oh, amen, baby. Yeah. You know I love teddies. Yes, and that's why I bought them. Thank you so much. You're welcome, baby. The mahinga tiyan. You know what? Don't bother about that. When we get to the bedroom, we shall both decide that. Oh. But for the very just now, come and see the teddy bears. Okay. Darling boss. Me, I miss you. I missed it too. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Ẹmwẹ agbọn tọ mu yo mu rre. Okpia ne uwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okhuo vbe ne irẹn vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn o. Nene okhuo ne okpia ne uwẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ vbe mwẹ okpia vbe ne irẹn vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn.